ngasi phairing ni pani panba tang kun ga taruk tha malising ani kun ga taruk ing ningthau ka ba numit asigoi rasi phal miyam da paudam jari an bune lakho chaba mes rasi gi phal yena bana mang jaba phangba ya ba panba wanom ba kana ba khara wal basu ning jaba anau ba thoram di ning thina pangani mingchat phangjagani lecha pa hangi oina sakhang da bagi wa thajarunu thoni polam lei higo Bris rasik phal leijaba loksing phudok tuna na sak naran sakhot hangani yengna babu laksin duna miyam ga mari phagar hanba ngamjagani miwadi logunu lecha pakhanggi oina mari di hana dai hena phagat kani thoni polam lei higo mithun rasik phal naran thada duna sendong tanba matang chagani ningma mapa su sagani nangna bagi thawin sinna mangan jaba yabadi lei anam tan ganu lecha pakhanggi oina laibo yamna phagani thoni polam lei higo karkara sigi phal haksang nungai bana maipu nana thopang ba ngamjagani laibak su phagani asaw bana mangoi narabadi amadi sinda pauda narabadi mai thiragani lecha pakhanggi oina laibak phagani thoni polam lei sini angangba singra sigi phal loksing na pangani landa bana mangoi narabadi mai thiba leroi mitok ki wadi hanagum taruno wafang na ba yena bana mai thigani lecha pakhanggi oina landa lalunu phagani thoni polam lei higok kanya rasi phal thajadaba kanaba phangadaba numini lam chatpa amadi arapaga mateng lona ba kana jagani lai guru na su sanbigani khudung chaba manghanganu lecha pakhanggi oina pau nungai ba tagani thoni polam lei angangba tulara sig phal wakhan yamna leiba misang hengatpa thabak mai pak sabanumini anam tanaba amadi ai mangai re khanna satpanadi marup kainagani lecha pakhanggi oina nungsiba phangjai thoni polam lei chini angangba Brisik rasik phal haksang nungai ba yengnaba mayeng ta khiba arang ngarak phangjabagum mina ikai khumnabi banumini apha pun gi thabak tadi yaurunu lecha pakhanggi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo Dhanu rasik phal asa torudaba kanaba phang